Финанс пӗлӗвӗн эрни. Ҫак ятпа пӗтӗм ҫӗршывӗпе ятарлӑ акци иртет. Ҫак тапхӑрта аслисене ҫеҫ мар, шкулта вӗренекенсене те укҫа-тенкӗ перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Кулленхи ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмелли ятарлӑ меслетсемпе хальхинче Канашри пиллӗкмӗш шкулта ӑс пухакансем паллашрӗҫ. Зоокафе, сад-пахчаҫӑсем валли лавкка е аталану центрӗ. Паян кирек хӑш тытӑмра та услам ӗҫне йӗркелеме пулать. Пӗлӗве вара ӗҫпе ҫирӗплетнине нимӗн те ҫитмест. Ҫапла нухратпа пӗлсе хуҫаланма шкул саккинченех вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Ачасем унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑйӑра вӗсем укҫана мӗнле перекетлемелли ҫинчен пӗлеҫҫӗ, банк карттине уҫассине ӑнланса илеҫҫӗ. Паянхи кун финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫынсене укҫа-тенкӗ тытма вӗрентессипе сахал мар тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ акцисемпе семинар, онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Пурлӑхпа перекетлӗ усӑ курма вӗрентекен статьясемпе ҫӗнӗ хыпарсем пирки «Ваши финансы» сайтра ытларах пӗлме пулать. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӗве ӳстерекен эрне вара ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Борис Андреев.